Cześć. Dzisiaj postanowiłem razem z wami sobie przeanalizować, wybrać dla siebie nowy RAM do swojego komputera. Tak, bo sam zobaczyłem, teraz niedawno się zorientowałem, że karta graficzna, procesor nawet zacnie sobie radzi z niektórymi grami. Nawet jak chodzi o streamowanie, nie powinno być problemu, bo tam jest nawet na wysokich ustawieniach 80% do 70% karta graficzna, procesor często nawet tam 50% obciążony, więc jest zacnie, a mimo to gra się przycina. Co się okazuje, że niektóre gierki potrafią nawet po 15 giga RAMu żerzeć. Są fajnie zoptymalizowane, tylko RAM, więc jako gracz tego nie odczujemy, ale jak ja streamuję, to już jest problem. Pewną gierkę, którą nie wymienię, bo jest troszeczkę taka, jakby to powiedzieć, niepoprawna politycznie. Ja chciałem ją streamować, bo streamowałem na Twitchu. Przyznaję się bez bicia. W 30 klatkach w 720p dałem radę streamować, bo dopiero wtedy gdzieś koło 12 gigabajtów żerała RAMu. A co i jak, to niedługo sami zobaczycie. Jakoś w ciągu tygodnia czasu powinien pokazać się materiał. Tak, dokładny materiał, gdzie omówię całą sprawę, pokażę na przykładach, o co chodzi z tym RAM-em. Bo chcę takie zrobić omówienie po części właśnie też na tej grze, ale to tylko dlatego, że ona idealnie pokazuje, o co chodzi. Więc teraz przejdziemy do poszukiwania RAMu. Pierwsza sprawa, szukam RAMu 2 kości, żeby było 32 giga RAMu. DDR4 oczywiście. Mamy DDR4. Teraz sobie musimy wybrać tutaj prędkość, jeszcze nie wiem, ale raczej myślę, że 3200 będzie to w moim budżecie, bo dla mnie będzie ważniejsze opóźnienia CL, na przykład 16 wziąć, wolę niż na przykład 18. Więc teraz tak, dwa zestawy, tutaj sobie zaznaczymy CL16, to zobaczymy, co to będzie ciekawego. Co jeszcze tutaj będę zaznaczał wyżej. Dostępność w salonie, cena. Pojemność. Zestawy pamięci 32 razy 2. O, tak. Bo to jest ważne. I zobaczymy teraz cenowo, jak wychodzi. Widzę, że mamy na przykład tutaj Vigin. To jest on ten momencik Vengeance. To są gramy, które mam obecnie w komputerze. Tylko chyba troszeczkę nowsza wersja z podświetleniem. Tylko z tym, że ja teraz nie wiem, czy chcę z podświetleniem kości, bo jak usypiam komputer, uśpię, to one i tak świecą. Wszystko się wyłącza, a RAM i tak jest podświetlany. Tego się nie da ustawić, żeby to się wyłączało w tym momencie. Więc chyba wezmę zwykłe.
I teraz tak, mamy na przykład Lexmarka za 450 zł. Na razie tak luźnie. 3200, tak jak myślałem, bo tutaj wiadomo, Ryzeny 3600, coś takiego. Tylko to już będę zaraz wam pokażę, to są już dużo większe pieniądze. Na przykład mam Quattro Vengeance właśnie bez CL16, właśnie opóźnienia, bez podświetlenia. Bardzo fajne kości. Na przykład coś takiego. I one są za 419 zł. Idąc dalej, bym się tycał może na te, ale dobra. Jeszcze idąc wyżej, patrzymy co tu mamy. Grease mamy bardzo fajne. I nie wiem, czy one by tutaj nie wygrały. Musiałbym doczytać, na jakich kościach one są wykonane dokładnie. Więc wybór jest teraz tych kostek. Tutaj nie ma z tym. Patrzymy, co tu jeszcze. Wyżej. Co tu jeszcze jest? I widzicie, tu teraz się zaczyna już problem, bo Whiskey na przykład już te kosztują 600 zł. Czy tutaj 800 złotych? Tylko one się cieszą dobrą opinią. Więc ja chyba jakbym miał teraz wybierać, szczerze powiem, to między tymi kośćmi lub tymi. Ewentualnie jeszcze poszukałbym Team Grupa pamięci RAM z takich czarnych. Zresztą, które macie test na moim kanale ich. Tak, porównałem je. Dosyć bardzo fajne kości za niezłe pieniądze. To jak mówię, to bym się zdecydował myszko wariantu właśnie w 32 giga. Tak i naprawdę. Ja wolę osobiście, jak mam na przykład 3200 MHz niższe opóźnienie CL16 niż 3600 i na przykład CL18. Myślę, przy Grizzly'ach było można jeszcze troszeczkę powalczyć. Ja lubię LEDy. Lubię, to fajnie wygląda, ale myślę tutaj z punktu praktycznego bym chyba już zrezygnował. Zobaczymy sobie drugą stronę, ale widzę, że już tutaj chyba nie ma co patrzeć. O, i na przykład właśnie, jakbym miał teraz coś tutaj zmieniać, jakbym miał dopłacić 600 zł czy 700 zł za kości, to już bym celował w te kości Grizzly'a, bo one chyba najlepiej wychodzą w stosunku do cenowo, dlatego że one są już 3600, więc tutaj bym się zastanawiał. Te kostki, jakbym miał dać tyle pieniędzy, bo tu można na przykład 200 zł dać taniej i musiałbym zobaczyć, co mi się opłaca, czy to jest na pewno potrzebne mi. Aż tak? Ale 3200 myślę, że to jest takie minimum teraz i to jest normalne, nie ma z tym problemu. Momencik. 16. Dwie kości po 16, żeby zrobić dual channel. I dlatego chciałem taki zrobić trochę luźniejszy odcinek, bo żeby pokazać, że też można coś fajnego w niedużych pieniądzach. Na temat mówię, jak się na 1300 zdecyduje, na 3200 MHz, to prawdopodobnie lub te Corsera, to zobaczę jeszcze, właśnie
Tutaj, co tam były za 400 parę złotych, bo dosyć ciekawe kości i to zależy od budżetu. Powiem wam szczerze, że ta cena jestem gotów dać. Tylko zobaczymy, jak to będzie, czy jest to sens w AM4 tak ładować platformę. Więc i powiem wam szczerze, już zauważyłem to już w którejś z gierce. Kiedyś też w jakiejś gierce zauważyłem, że jednak te sporo ścina tego ramu. I później się teraz przyglądałem tak dokładnie sprawie, to jednak może być tak głupio trochę. Karta graficzna daje, wszystko daje, a tutaj RAM. Tym bardziej, że to są czasy, że już z jednego komputera się streamuje. To nie tak jak kiedyś, że było trzeba 2 komputery robić, jeden do streamowania, drugi do grania, żeby to miało sens. Jak chciało się dobrą jakość zapewnić. Dobra, na razie, cześć, pa. Dzisiaj taki troszeczkę luźniejszy, ostatni odcinek tego naszego miesiąca, gdzie codziennie w dni robocze są odcinki. Fajnie mi się siedziało, fajne wyzwanie. I tak troszeczkę w tym miesiącu spod tytułu OBS-a te odcinki takie. Ale myślę, że się nie nudziliście. Na razie, cześć.